Tamacahut n Selyuna. Surfet-iyi, uqbel kan ad bduɣ tamacahut-ayini, ad d-smektiɣ ayetma d isetma i yeṭṭafaren la chaîne-nneɣ belli tamacahut-ayini n Selyuna mxalafen akken i tt-id-qqaren deg temnaḍt ɣer tayeḍ deg tmurt n Leqbayel, yal yiwen amek i tt-id-iḥekku. Nekk ddmeɣ-tt-id deg udlis i d-yura Duktur Buɛlam Ǧuhri, imi isemma Timucuha n Leqbayel, yura-tt-id akken i s-tt-id-ḥkan imeqqranen d tmeqqranin n temnaḍt-ayi-nneɣ n Bgayet. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden d at zik, qqaren-d asmi tella tettmeslay ddunit. Asmi ssawalen iɣersiwen, lmal, leṭyur, ttjur, lqaɛa akked lebḥur. Qqaren-d tella yiwet n twacult yellan d igelliden deg yiwet n tmurt. Agellid-nni d tmeṭṭut-is d sin n tarwa-s, aqcic akked teqcict. Aqcic-nni ɣɣaren-as Yidir, ma d taqcict-nni ɣɣaren-as Selyuna. Xersum mɣuren-d warrac-nni armi d-uɣalen d ilemẓiyen, yewweḍ-d lawan ad izweǧ Yidir. Dɣa yebda yessutur ɣef tmeṭṭut i t-iwulmen, d tin d wacu ara icerrek tudert-is. Imi d mmi-s ugellid meqqer ccerṭ-is, tin i s-d-sseknen mačči d tin. Dɣa iɛewweq iḥar, yegguma ad igzem awal-is. Ula ad as-yini d ta, ula nnaṭnin ad as-yini d tihin. Ihi iqqim akken azal useggas netta yessutur ur s-d-iban kra. Armi d yiwen wass, yemlal d umɣar azemni, yemla-yas-d taluft. Amɣar-nni yenna-yas: "A mmi, ma teqqimeḍ kan akka teggareḍ tettqileḍ, ur tegzimeḍ ara awal, d lmuḥal ad tzewǧeḍ. Ad ak-iniɣ, ruḥ muqel deg tala. Yal ass, dinna i d-ttemlalent ttagment-d tullas. Dinna ara k-d-yini wul-ik d anita. Tamenzut ɣef tin fac i yedduqqes wul-ik, d tin i k-yuran deg twenza-k." Dɣa akken i d-nenna deg tazwara, Selyuna daɣen d yelli-s n sselṭan, d weltma-s n Yidir. Ula d nettat tella tettruḥu daɣen akken ɣer tala-nni. Ɣas akken ur tettagem ara, llant tnagwamin i s-d-ittawmen i uxxam n sselṭan, deg teswiɛt ɣer tayeḍ, tḥemmel ad teddu d tullas akked teqcicin n temdint-nni. Dɣa tudert-is merra tella tesɛedday-itt-id deg taḍsa d wurar, acmumex d tnecreḥt ur ittfaraq udem-is. Tullas-nni, imi ara d-asent ɣer tala, ttɣimant ɣef yiri-s, ttmeslayent, ttagment, ssirident. D acu kan, ass-nni deg wacu Yidir yezzi-d ɣer tala-nni i wakken ara ixtir tin d wacu ara yezweǧ, tuɣ weltma-s Selyuna tezwar-d ɣer tala-nni, tusa-d yakan nettat akked teqcicin n temdukal-is. Xersum mi d-iwweḍ ɣer tala-nni, netta akked iqeddacen-is, di lawan-nni ur d-yufi ula d yiwet. Tin igugmen tugem, tin issarden tessared, dayen ruḥent uqbel ad d-awḍen yergazen-nni. Ihi yufa-d tagnit d tilemt. Imi d-iẓra dɣa yecqa-d ɣer tala, iɛedda yersa-d f uɛudiw-is i wakken ara isew. Dɣa yella deg wawal, qqaren-as iwweḍ ɣer tala ur d-iswi. Akken kan i yessemdi uran-is ɣer ucercur, yedda-d deg ufus-is unẓaḍ ucekkuɛ d akemlan, d aɣezfan. Din din yeɣwaws wul-is yedduqqes, anẓaḍ-nni yewwi-yas allaɣ-is. Yurar s-yes ifassen-is akked iṭuḍan-is. Yeẓra amek i yesleb yeṭleq, amek daɣen i izemmet yecneq. Iɛedda yeggul gar-as akked yiman-is, tin umi d-yenṣel unẓaḍ-agi deg ucekkuɛ-is deg uqerruy-is alma yuɣ-itt d tameṭṭut-is. Ihi, bac ad yaf d anita i d lall-is wenẓaḍ-agi, iceyyeɛ iqeddacen-is ad berrḥen deg izebqan akked tmura d tudrin, i wakken ara d-ḥeḍrent merra tullas ur nezwiǧ ara ɣer ssraya n sselṭan, bac ad ixtir zzi-sent mmi-s n sselṭan d anita ara yaɣ. Dɣa akken i yella lḥal deg ttiɛad-nni, usant-d xilla aṭas n tullas d tilemẓiyin seg yal tamnaḍt, yal yiwet ansa d-tusa, mlalent-d merra ɣer ssraya n sselṭan. Ihi ikcem-d ɣur-sent yiwen uqeddac, inna-yasent: "Yak teẓrimt d acu i kent-id-iwwin ɣer dayi?" Nnant-as: "Neɛlem." Inna-yasent: "Ihi, kksent ccedd-nwent yellan ɣef yimzuren-nwent akken ma tellint, i wakken ara kent-iwali merra Yidir mmi-s n sselṭan." Kksent akk imir ccedd-nsent, ata ikcem-d Yidir mmi-s n sselṭan. Iwwi-d deg ufus-is anẓaḍ ucekkuɛ-nni i yufa akken deg tala, ibda yettektil-it, yettqis-it ɣer imzuren n tullas-nni i d-ittɛeddayen yiwet yiwet ta deffir ta. Ibɣa ad iẓer deg waniwa aqerruy gar iqerruyen n tullas-nni deg wansa d-yenṣel. Iktal-it merra i yimzuren n tlemẓiyin-nni, ula d yiwet ur yufi amzur-is icubeh ɣer unẓaḍ-nni. Yidir yewhem, iɛewweq amek ara ixdem, yuɣal ami d lḥir-nni d uɛewwiq-nni i t-ikecmen akken deg tazwara. D acu kan tura, ul-is yeɣwaws ɣef unẓaḍ-nni, iqqel izdeɣ-it. Xersum ttɛeddayen wussan, yuɣal Yidir yettirqiq iḍɛef amzun izdeɣ-it waṭṭan, ittxemmim kan anita i d lall-is n wanẓaḍ-nni. Taḍsa d ucmumex rewlen ɣef wudem-is. Ur d-ufin abrid imawlan-is amek ara s-d-frun taluft-is. Ihi acḥal i yeqqim kan akken, Armi d yiwen wass, asmi d-iɛedda ɣef yiri n texxamt weltma-s Lyuna, iwala-tt tmecceḍ tettseggim acekkuɛ-is, am win i t-id-iwten s uṣelliɛ neɣ s uṣerfiq neɣ s uceqqir. Mi yerra lbal-is ɣer ucekkuɛ weltma-s Lyuna, yufa-t icubeh nezzeh ɣer zziga wenẓaḍ-nni i yufa akken di tala. Iɛedda ibren-d, yuɣal-d ɣer texxamt-is, iddem-d anẓaḍ-nni i yufa akken di tala, ikcem ɣer texxamt weltma-s. Yunez neɣ iqerreb ɣer uqerruy-is, iktal-as, iqas-as anẓaḍ-nni, yufa yezga-yas-d swaswa. Imir kan i yeɛlem imir belli anẓaḍ-nni d agla-s n weltma-s Lyuna. Ɣef wayen i yesɛedda akk deg wussan, yedderɣel wallaɣ-is ɣef ṣṣwab. Ikker igull limin ameqqran ar d ad tt-yaɣ, ar d izweǧ did-s akken yebɣu yili, ayen yebɣun yeḍru. Selyuna meskint, mi ẓrant wallen-is, slan imeẓẓuɣen-is ayen ur iqbil leɛqel, tettekka ɣef iḍarren-is terwel. Ma d Yidir imir-nni iɛna imawlan-is, yemla-yasen taluft. Nni-as: "Nekk gezmeɣ awal-iw, gulleɣ ar d ad tt-aɣeɣ, neɣ ad nɣeɣ iman-iw." Imawlan-is mi slan akkenni ugaden fell-as, dɣa d netta kan ay sɛan d awtem ad d-immag d agellid deffir baba-s. Ɛeddan wwin tama wadda, uɣen-as awal. Selyuna iɣab lxeber-is ur d-iban ara. Ceyyɛen wi ara tt-id-iqellben ad inadi fell-as anda tella. Dɣa iqeddacen n ssraya-nni ssutren, ssutren lammi tt-id-ufan. Ssawḍen-as lexber, mlan-as-d awal ay ddmen imawlan-is. Selyuna imir meskint teɣli f lweɛd imeṭṭawen, ifadden-is dayen kkawen. Ma d at ssraya-nni bdan leqdic, tulawin-nsen bdant ttnawalent-d seksu, ssewjadent-t-id i tmeɣra. Drus wussan kan akka i iɛeddan, yendeh uberraḥ ɣer tudrin d tmura, seg yal tama ḥeḍren-d imeɛraḍen merra. Selyuna mazal-itt kan akken meskint tettettru. Taswiɛt kan tezzi-d ɣur-s yiwet n tyaẓiḍt, tenna-yas: "D acu i kem-yuɣen akka ya Selyuna?" Selyuna terra-yas-d, nni-as: "Aha waha ad am-ḥkuɣ a tayaẓiḍt, bɣan ad yi-fken i gma ad izweǧ yid-i." Tenna-yas-d tyaẓiḍt-nni: "Awah, a m-iniɣ a Selyuna, efk-iyi-d kra yewzan ad ččeɣ alma ṛwiɣ, deg at wass-nni n tmeɣra imir, nekk ad ferfreɣ deg uɛessas ad d-aseɣ ɣer ssraya ɣer uxxam-nni ad sseqsiɣ tafat. Kemm imir-nni neggez trewleḍ. D acu i tenniḍ?" Selyuna yeɛjeb-as ṛṛay-ayini, tenna-yas: "Ih ayen a tayaẓiḍt." Tɛedda tefka-as-d kra yewzan d kra n temẓin, tečča alammi teṛwa. Armi d tameddit n wass-nni n tmeɣra, mi d-teɣli talast n yiḍ, ɛeddant tlawin sberberent-as-d i Selyuna s lqecc-nni n teslit. Ikker imir zberḍix n tmeɣra, lɣiṭa tettɛeyyiḍ, ṭṭbel ireddex, tulawin slewliwent, ikker ccḍiḥ d rrdiḥ. Selyuna sɣament-tt-id lxalat-nni deg tlemmast n wawnes, sberberent-as-d f uqerruy-is abernus neɣ abidi, tuyes tettraǧu kan ansi ara tekk tyaẓiḍt-nni. Cwiṭ kan akka atta tferfer-d ɣef uɛessas, tkecm-d deg ṭṭaq, tessexsi tafat n uxxam-nni. Selyuna imir tufa abrid, akken deg talast-nni tekker teffafi terwel, akken s lqecc-nni n teslit teffeɣ berra, teṭṭef abrid n teẓgi, tennejla, ur teẓri anda i tessufuɣ taggara ubrid-nni tewwi. Iqeddacen n ssraya-nni mi d-rran tafat, ufan Selyuna ulac-itt, ɛelmen belli d tarewla i terwel, laxaṭer ẓran belli tadyant i s-xedmen ur s-teɛjib ara. Ffɣen-d imir iɛessasen d iqeddacen n ssraya deg tlemmast n yiḍ ttnadin fell-as. Tin tettazzal kan abrid abrid, widak ṭṭafaren-d deffir-s, armi drus kan akka i yeggran ad tt-awḍen, Selyuna yeffeɣ-itt leɛqel deg tugdi. Tmuqel kan ɣer zdat, twala ala yiwen weẓru neɣ aṭruc tezmer ad teffer deg-s. Tɛedda tettazzal ɣur-s teqqar-as: "Ldi, ldi, ay aẓru, ay aẓru, ad teffer zik Selyuna tettru, tettru. Ldi, ldi, ay aẓru, ay aẓru, ad teffer zik Selyuna tettru, tettru." Anagar i tfuk awal-is kan, aẓru-nni ibṭa, ildi-d iman-is ɣef sin. Tneggez ɣur-s Selyuna tekcem, yuɣal imir izemmem-d iman-is, isekker-d fell-as nettat akken zdaxel. Widak i tt-id-iṭṭfren akken, imawlan-is akked iqeddacen n ssraya-nni mi d-wwḍen ɣer uẓru-nni, qqimen wehmen, ɛaǧaben amek i tt-iffer uẓru-nni. Dɣa ḥebsen-d ɣur-s ɣɣaren-as, ulac wi ara sen-d-irren awal. Rujan, rujan ad teffeɣ ur teffiɣ ara. Ikker baba-s imir ittmeslay-as i uẓru-nni, iqqar-as: "Selyuna yelli-inu, yelli-inu, tuɣal d tislit-inu, d tislit-inu, err-iyi-tt-id ay aẓru. Selyuna yelli-inu, yelli-inu, tuɣal d tislit-inu, d tislit-inu, err-iyi-tt-id ay aẓru." Tekker imir-nni Selyuna, terra-yas-d deg uɛebbuḍ n weẓru-nni, tenna-yas: "Asmi telliḍ d baba-inu, d baba-inu, ɛzizeḍ meɛzuzeḍ, meɛzuzeḍ, mi teqqleḍ tura d amɣar-iw, wellah ar ẓẓayeḍ." Ikker baba-s irra-yas-d, inna-yas: "Uh, a Selyuna yelli, ma la k-id-qqaren tarwa." Tɛedda-d yemma-s n Selyuna daɣen ula d nettat ad s-tɣer i yelli-s, tenna-yas: Zelyuna yelli-inu, yelli-inu, tuɣal d tislit-inu, d tislit-inu, err-iyi-tt-id ay aẓru. Zelyuna yelli-inu, yelli-inu, tuɣal d tislit-inu, d tislit-inu, err-iyi-tt-id ay aẓru. Tekker daɣen Zelyuna terra-yas-d. Tenna-yas: Asmi telliḍ d yemma, d yemma, ɛzizeḍ meɛzuzeḍ, meɛzuzeḍ, mi tuɣaleḍ tura d tamɣart, wellah ar rẓayeḍ. Terna tenna-yas daɣen Zelyuna i uẓru-nni: Yemma tuɣal d tamɣart-iw, d tamɣart-iw, ay aẓru ɣumm f ixef-iw. Ihi mi s-yeɣra baba-s akked yemma-s ur teffiɣ ara, d nnuba Yidir gma-s, iɛedda-d issawel-as. Yenna-yas: A Zelyuna weltma-inu, weltma-inu, a tameṭṭut-inu, tameṭṭut-inu, err-iyi-tt-id ay aẓru. Tekker daɣen Zelyuna terra-yas-d: Gma yuɣal d argaz-iw, d argaz-iw, ay aẓru ɣumm f ixef-iw. Ikker imir yenna-yas: Ffeɣ-d kan a Zelyuna, ad kem-ɛahdeɣ ur temmug tmeɣra. Zelyuna mi tesla akkenni ur tefhim ara swaswa, dɣa iɛuhed-itt ur tettmaga ara tmeɣra, ur tt-iɛuhed ara belli ur tt-ittaɣ ara. Tekker tenna-yas imir i uẓru-nni: Ldi-d ay aẓru, ay aẓru, Zelyuna tura ur tettettru, ur tettettru. Ihi aẓru-nni ibda ileddi-d kra kra. Zelyuna mi twala tafat tbeddu tkeččem deg yiwet lferzaza, mi d-ileddi tessezwar-it, tessufeɣ-d yiwen ufus-is. Gma-s Yidir, akken kan i d-iẓra afus-is, ineggez fell-as s ujenwi, igzem-as-t-id. Zelyuna imir meskint tenzef ṣaḥ. Nettat tuɣ mazal ur teffiɣ ara akk deg uẓru-nni. Tenna-yas imir i uẓru-nni ad izemm ad isekkeṛ, izemm imir iffer-itt. Tekker imir tessawel-d ɣer berra, tedɛa-yas i gma-s. Tenna-yas: Txedɛeḍ-iyi, ad k-ixdeɛ Rebbi. Ruḥ a Yidir a gma. Ad k-d-iceyyeɛ Rebbi asennan ubuneqqar ara k-intun deg uṭar. Ur k-t-id-ttekksen imcelṭen neɣ imrabṭen, alma tekkes-ak-t-id tfust-ayi taɛibant n weltma-k Selyuna. Imawlan-is d kra wi ḥeḍren dinna, ẓran imir belli Selyuna tura dayen ur d-tetteffeɣ ara. Ǧǧan-tt imir dinna zdaxel weẓru, tekker yemma-s teddem-d afus-nni s-d-iqerṭ akken Yidir, ṭṭfen-d abrid-nsen s tuɣalin merra s axxam. Nni-as mbeɛd akka i s-yehwa, tixer-as fakken idammen ad temmet din zdaxel weẓru ur tt-id-ittsellik yiwen. Mi dayen ruḥen nnebrazen ɣef tama-nni, aẓru-nni ildi-d iman-is, issufeɣ-d Selyuna ɣer berra. Selyuna meskint teffeɣ-d akken tettemlellay ur tewwi s lexber anda tersa. Tenzef tseqfaf ay zzi-s tawla. Iɛedda uẓru-nni iluɛa-yas i lqaɛa ad tessufeɣ ad tesserg aḥaǧiǧ n tmes, imi ulawen n yemdanen dayen qessiḥit qquren, d aẓru i tt-iḥudden luḥuc uḥnanen-d fell-as. Ladɣa lqaɛa tuɣ-as awal teldi-d, luḥuc n teẓgi-nni, tiget deg-sen d iḥullam fell-as zzin-d. Qerrben-d ɣer Selyuna, qqden-as lǧerḥ-nni s tmes. Ruḥen imir ǧǧan-tt iman-is, i wakken ur tdehhec ara deg-sen imi ara d-tuki neɣ mi ara d-tedkwel. Dɣa nenna-d imiren ur tewwi ara s lexber i yiman-is. Tɛedda kra n teswiɛt kan akka tedkwel-d, tewweḍ meskint i lmut tuɣal-d. Xersum deg wass, tetteddu tessutur din deg teẓgi, tettett ayen i tessemɣi lqaɛa, ternu tettess aman izedyanen deg tliwa, tettsumur i yiṭij lammi teḥla. Dɣa mi ara d-yaweḍ yiḍ ad teɣli talast, tettuɣal alma d aẓru-nni, teqqar-as: "Ldi-d iman-ik ay aẓru, ay aẓru, ad tessenseḍ Selyuna am ufus amerẓu." Win imir ad d-ildi ad tekcem deg-s, ad teṭṭes dinna alma tefrari tafat n wazekkuyen ad teffeɣ. Dɣa deg wussan-nni akken deg wacu i tettili dinna Selyuna deg teẓgi, i tezzi-d yiwen umeksa n tɣeṭṭen ɣer tama-nni anda yella uẓru-nni. Selyuna tettɛedday ɣef tɣeṭṭen-nni s tuffra ɣef umeksa-nni ur tt-id-iẓẓar ara, tetteṭṭeḍ ayefki deg tmaẓẓayin-nsent. Akken, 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 armi d yiwen wass yeẓra-tt-id umeksa-nni. Yuzzel-d imir ɣer ɣur-s ad tt-id-iṭṭef. Selyuna tuggad nezzeh, tessuter zzi-s ad s-isuref, ad s-isamaḥ. Tenna-yas: "Suref-iyi a yemma ttxil-k, d tamara i yi-rran, d laẓ i yi-ssawḍen ɣer wakka. D ay ttidireɣ deg teẓgi iman-iw, ur sɛiɣ la ḥnin la wali, ulac anda ara d-ččeɣ." Argaz-nni imir tejreḥ-as ul-is tɣaḍ-it, ama ɣas mi yeẓra akken afus-is yenqer-at d tameɛdurt. Iɛedda isumeḥ-as, yernu issuter deg-s ma la teqbel-it ad tt-yaɣ, ad yuɣal d argaz-is nettat d tameṭṭut-is. Selyuna teqbel-it, lameɛna s ccerṭ. Tenna-yas: "Aql-i qebleɣ-k, lameɛna k-cerṭeɣ ad ay-tɛahdeḍ ur yi-tesseqsayeḍ deg wansi d-kkiɣ neɣ wa yi-ilan." Win imir iɛuhed-itt, yenna-yas: "Ɛuhdeɣ-kem ur d-ikki wawal deg imi-w fell-am." Tedda imir Selyuna d umeksa-nni, yewwi-tt ɣer taddart-is anda yezdeɣ. Mi zwaǧen, sbedden axxam n ddunit. Dɣa mezgen-d akken iwata, ɛacen deg lxir d lehna, lammi usment deg-sen tullas n taddart-nni. Anda i tt-id-mmugrent, ama deg ubrid neɣ deg tala, ttɛayaren-tt-id a taɛuḍart neɣ a taɛibant, imi yiwen ufus kan ay tesɛa. Ma yella deg tama imawlan n Selyuna, dɣa mi d-qqlen s axxam, tuɣ Yidir mi s-d-yezem afus-is i weltma-s Selyuna, tedɛa-yas-d ccer. Drus wussan kan akka i iɛeddan, suddent-d ddeɛwat-is. Iffeɣ-d iteddu deg ubrid kan, yenta-yas usennan ubuneqqar deg tlemmast uṭar, ittwaqreḥ nezzeh nezzeh, lammi yeṭṭreḥ yeṭṭef-it wusu, ur izmir ad iddu fell-as. Imawlan-is terɣa tasa-nsen fell-as, ur s-ǧǧin imcelṭen neɣ imrabṭen ur s-ten-d-wwin ara, lameɛna ur zmiren ara ad s-t-id-kksen. Iqqim akken imir d aɛuḍar, yeṭṭef-it wusu deg terkent n wexxam, ǧǧenǧunen fell-as yizan. Ma d yemma-s Selyuna, mi tewwi afus-nni n yelli-s i s-d-izzem akken gma-s Yidir, s ufqiɛ-nni tt-izedɣen akken fell-as, imi tegguma ad taɣ awal imawlan-is, terna tegguma ad teffeɣ deg uẓru-nni, tɛedda teddem-d afus-nni n yelli-s, teqqen-it imir ɣer Buqeccac. Buqeccac, i win ur t-nessin ara, d ttawil deg yexxamen n zik-nni n Leqbayel ɣer wacu i ttɛelliqen medden iqbac, d iɣerbalen, d iṭellaɛen, am akken i tettwalim deg tewlaft-agi. Ittwaṭṭaf ɣer yiwen wejgu deg ssqef, imi qqaren ajgu asalas, mačči d alemmas, am akken i ttɛelliqen tura iceṭṭiḍen ɣer lpurtmantu, d acu lpurtmantu yettrusu deg lqaɛa, Buqeccac yettwaṭṭef ɣer ujgu deg ssqef. Ruḥ ya zzman, uɣal-d ya zzman, ɛeddan iseggasen d wussan, Selyuna tesɛa-d aqcic d urgaz-is. Yiwen useggas, tezzi-d tegrest neɣ ccetwa yeqwan, yewta-d wedfel s tigget, issaɣ-itt deg idurar akked sswaḥel, imdanen yenɣa-ten usemmiḍ. Ihi kkrent merra tulawin n taddart-nni anda tella Selyuna, ẓeṭṭent ibidiyen s wacu ara d-sɛeddin imdanen ccetwa, kul ta yewwi-yas-d urgaz-is taḍuṭ yerran-tt iẓeṭwan. Ula d argaz n Selyuna yuɣ-as-d taḍuṭ daɣen i tmeṭṭut-is i wakken ara s-tẓeṭ abidi neɣ abernus. Lameɛna nettat meskint teɛweq amek ara texdem, yiwen ufus kan i tesɛa, aẓeṭṭa yeḥwaǧ sin ifassen, alidis ad tt-yerr ustu, neɣ ad tessal ad tesṭer ifeggagen, neɣ ad tewwet s tyaẓilt, ur teẓra amek ara texdem. Ihi tessers-d kan akka taḍuṭ-nni zdat-s, tesmuqul ɣur-s, tessers afus-is f lḥenk-is, ččurent-d wallen-is d imeṭṭawen, tettru. Dɣa yewweḍ lɣiṭ-is ɣer bab igenwan, iceyyeɛ-as-d yiwen n lmelk ɣef wudem n tetbirt, tbedd-as-d ɣef uɣalad n wexxam, tenna-yas: "Selyuna, d acu i kem-yuɣen akka tettruḍ?" Tekker terra-yas-d Selyuna, nni-as: "Aql-ikem tettwaliḍ a titbirt, taḍuṭ attan zdat-i, nekk ur zmireɣ ad tt-llmeɣ neɣ ad tt-qerdceɣ, ur zmireɣ ad s-d-ẓḍeɣ abidi neɣ abernus i urgaz-iw. Amek ara d-issken udem-is gar irgazen deg tejmaɛt, nwen akk lsan-d ibidiyen, ibernyas, netta ur ilsi ara? Muqel-d ɣur-i, anagar yiwen ufus ay sɛiɣ." Tekker tetbirt-nni terra-yas-d. Tenna-yas: "Ur tettru a Selyuna. Tafust-nni akken i m-igzem gma-m, nekk ẓriɣ anda tella. Ur tt-ičči lweḥc, ur tjaḥ di lexla. D yemma-m a Selyuna i tt-yewwin, tɛelleq-itt ɣer Buqeccac deg uxxam-nwen. Tura mazal-itt akken i tella." Selyuna tefka-yas-d tameẓẓuɣt. "I tura ɣas akka i tt-tenniḍ mazal-itt tfust-iw, ini-yi-d d acu ara s-xedmeɣ imi tenneqraṭ neɣ tennegzam f iɣil-iw." Titbirt-nni terra-yas-d. Tenna-yas: "Winna d leqdic i kem-ixeṭṭan. Tura Selyuna nekk aql-in s tadist, d lawan ad sefrurxeɣ ad sɛuɣ tarwa. Lameɛna ur sɛiɣ ara s wacu ara sen-d-heyyiɣ ad sen-d-bnuɣ lɛecc. Ma tefkiḍ-iyi-d tineggeḍt deg taḍuṭ-nni-inem ad asen-bnuɣ zzis n lɛecc, ad ruḥeɣ ad m-d-awiɣ tafust-im, d nekk ara m-tt-id-rren ɣ iɣil-im akken tella. Ad tzemreḍ imir ad tekkseḍ akk i m-yehwa." Mi tesla akka Selyuna, yecmumex-d imir wudem-is s lferḥ. Nni-as: "Uh, a titbirt, ma yehwa-yam mačči yiwet n tneggeḍt kan ara m-d-fkeɣ. Atay ukemmic n sin ifassen, ssu teddleḍ, awi-yi-d kan tafust-iw ma tzemreḍ." Tɛedda tefka-yas taḍuṭ-nni, titbirt-nni tefferfer akken seg-s ur teẓra anda tewwi-tt. Ssin akkin, s lqudra bab igenwan, tersa-d f ssraya-nni n sselṭan imawlan n Selyuna. Tira tuker tafust-nni i iɛellqen ɣer Buqeccac ɣef yixef n wawen s wexxam, tewwi-tt-id yid-s, tefferfer-d s tuɣalin almi d Selyuna tebra-yas-d ɣer irebbi-s. Selyuna tedduqqes tedhec, ur teḥṣa ara akk ad teḍru akken. Tenna-yas-d tetbirt-nni: "Ṭṭelq a Selyuna iɣil-im, s bab igenwan am d-iqqel ufus-im." Ihi Selyuna teṭṭelq-d iɣil-is, titbirt-nni terra-yas tafust-nni tuɣal ɣer umkan-is. Nni-as: "Tura ihi a Selyuna, aweqt i m-yehwa kkes-itt neɣ err-itt. Ɣur-k kan ad kem-d-ẓren medden, mulac ad terku ad tefruri d tiɣsatin." Tfukk-d kan awal-ayini, titbirt-nni tufeg ɣ igenni, dayen tuɣal ur tt-id-teẓẓar-itt ara Selyuna. Tebɣa lukan ad tt-id-tesseqsi-tt ɣef imawlan-is, lameɛna dayen ur tufi ara. Tekker imir Selyuna ɣ taḍuṭ-is, tessared-itt, tessefsi-tt, tqerdec-itt, tellem-itt, tger imir aẓeṭṭa tessuli-d abidi neɣ abernus i urgaz-is. Dɣa mi tt-id-tfukk tekkes-it-id, kra wi t-iẓran ur itthewwin ara ad ikkes fell-as allen-is. Mi t-ẓrant tullas n taddart-nni, cerrɛent allen-nsent, usment. Wehment amek i tt-id-teẓṭa akkenni yerna s yiwen ufus kan. Dɣa deg imir uɣalent ddukkulent fell-as, ttezzint f uqerruy-is. Mkul mi ara d-yezzi wagur, ad d-ɛellent kra n leqdic. Tikkelt ad kkrent ad bennunt ikufiyen, tikkelt ad neǧǧrent tiɣenǧawin, akken kan kul tikkelt d acu. Ihi Selyuna dima tessewham-ihent, tif-ihent deg kra yellan. Leqdic-is icbeḥ iwenneɛ d aya kan, yerna tettfaka zik tzeggwara-ihent. Nunti ladɣa wehment, ttɣilent s yiwen ufus kan i txeddem akk annect-nni. Ur ẓrint ara belli tafust-nni s d ineqraṭen akken tettarra-tt ɣer iɣil-is. Xersum deg wayen ẓẓarent zi seg wass ɣer wayeḍ deg leqdic iwennɛen d lemɣawla i tettɣawal, tettnernu lewhama-nsent akked tismin-nsent. Armi d ayen akken ẓrant ur s-zmirent ara, uɣalent ssendahent arraw-nsent, sseḥracent-tent amek ara ttɛayaren mmi-s n Selyuna deg berra belli ur yesɛi ara xwali-s. Dɣa nuhentit d Selyuna meskint i d-qesdent, bɣant ad tt-qerḥent, ad tt-qebrent s lehdur. Am akken belli ur tesɛi imawlan, ur tesɛi iẓuran, mačči d yelli-s n laṣel. Ihi merra arrac n taddart-nni, tizziwin n mmi-s n Selyuna, yuɣal uɛayer-nni ɣef yimawen-nsen kan. Anda t-mmugren, anda t-ẓran, ad t-id-ttɛayaren, s-qqaren a win ur nesɛi xwali-s, lammi ɣer taggara dayen ttun isem-is s temɛayrit-nni kan i s-ttlaɛin. Anda t-mmugren, anda t-ẓran, ad t-id-ttɛayaren, s-qqaren a win ur nesɛi xwali-s, lammi ɣer taggara dayen ttun maḍi isem-is s temɛayrit-nni kan i s-ttlaɛin. Aqcic-nni deg tazwara mi mazal-it meẓẓiy ur yefhim ara d acu i s-d-qqaren. Skud mi yettimɣur yettissin ddunit, ibedd ifehhem tilufa, armi d-yusa wass-nni anda yefhem i wacu i s-d-qqaren akken. Ihi yuɣal-d ɣer wexxam yettru, iɣli ɣer iḍarren n yemma-s, isteqsay-itt ma la d tidet ayen i d-qqaren akken medden. Tekker yemma-s Selyuna, tenna-yas: "Ala a mmi, mačči d tidet. Yemma-k ɣur-s imawlan, kečč daɣen ɣur-k imawlan-ik, ulac icig ur nesɛi aẓar. Imawlan-iw d igelliden, d nekk kan i yeffren ɣef medden." Tɛedda imir teḥka-yas-d, temla-yas-d tamacahut-is, seg wasmi tlul almi d ass n wacu i tuɣ argaz-is, baba-s n weqcic-nni. Armi tfuk tessusem, aqcic-nni imir texsi tmes-nni n ddren deg wul-is. Issuter imir deg-s i wakken ara ruḥen ɣer xwali-s, i wakken ara ires lbal-is, ad tfak tmeslayt imezdaɣ n taddart-nni fell-asen, ad yernu ad irfed aqerruy-is ger tizziwin-is. Tekker imir Selyuna, tenna-yas: "Tura akken yebɣa baba-k a mmi. Ur zmireɣ ad ǧǧeɣ axxam neɣ ad ɛeddiɣ nnig wawal-is. D acu ad ak-iniɣ? Imi ara d-yaweḍ lawan imensi ur tett ara, err iman-ik teččḥeḍ, qqel f rrif. Imi ara d-yas baba-k imir ɣur-k ad k-iḥellel, in-as: nekk a baba bɣiɣ ad issineɣ xwali." Ihi akken i yella lḥal, tameddit n wass mi d-yuɣal baba-s seg tṭuya, isekcem-d tiɣeṭṭen-is ɣer waddaynin, tessers-as-d Selyuna imensi ɣer wawnes f rrif n lkanun, ma d aqcic-nni ikemm kan akka iman-is deg yiwet n teɣmert n wexxam igguma ad yečč. Baba-s akken ur iḥwit zzi-s, iruḥ ḥellel ad yečč igguma. Yuɣ-t yegguma s-irra awal. Iɛedda igull imir zzi-s, ini-as: "Gulleɣ fell-ak ma ur yi-d-tiniḍ d acu i k-iceɣben akka a mmi." Irra-yas-d uqcic-nni. Ini-as: "A baba, ttɛayaren-iyi-d medden, qqaren-iyi-d merra a win ur nesɛi xwali-s. Ini-yi-d a baba ma yella d tidet." Baba-s irra-yas-d. Ini-as: "D tidet a mmi ɛzizen, yemma-k ufiɣ-tt tettidir deg yiwen weẓru deg teẓgi, ur tesɛi imawlan." Din imir i tessawel Selyuna, terra-yas-d mi s-tesla. Tenna-yas: "D tidet ay argaz, tufiḍ-iyi-d ttidireɣ deg uẓru. D acu ɣur-i imawlan, ur bɣiɣ ara kan ad d-iniɣ imir-nni mi yi-tufiḍ, laxaṭer drus kan tilaq nɣan-iyi. Ihi tura d lawan ad wen-d-iniɣ tidet, a nekk i d yelli-s n sselṭan." Ikker urgaz-nni imir iqqers seg taḍsa. Ini-as: "Bab, bab, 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 d yelli-s n sselṭan akk ya? Kemm i ṭṭfeɣ-kem deg teẓgi tettakreḍ ayefki n tɣeṭṭen-iw?" Igguma ad yamen, yewhem deg wayen i d-tenna. Xerṣum Selyuna imir tfuṛes tagnit, temla-yasen-d i netta akked mmi-s tamacahut-is seg tazwara alma d taggara. Nettat tḥekku-d kan, nuhni fkan-d tameẓẓuɣt ssalen-as, cerɛen allen-nsen, ggugmen imawen-nsen. Lemmi tfuk, tessuter imir deg urgaz-is ma la tt-iǧǧ ad s-tessken i mmi-s aniwi d xwali-s. Issawel-d imir urgaz-is, ini-as: "Akka ɛad ihi kemm i d yelli-s n sselṭan, xdem ayen i m-yehwan. D acu kan, nekk ur tedduɣ ara did-wen, mulac ad iyi-nɣen. Ay d-inin d kečč i ɣ-tt-isferɣen, tesrewleḍ-aɣ-tt f uxxam." Ihi ass azekkuyen, tekker-d nettat akked mmi-s ṣṣbeḥ zik zik qbel ad tefrari tafat. Thegga-d iman-is, telsa-d kra yeclaḥ kan akka iceṭṭiḍen i yekkes Rebbi deg ddunit, terna tesbur-d f uqerruy-is timeḥremt, tessehwa-tt-id f ugendur-is neɣ f twenza-s i wakken ara teffer udem-is ur tt-iɛeqqel yiwen wa tt-ilan. Tebda imir tikli, nettat akked mmi-s, ɣer tama-nni anda zedɣen imawlan-is. Terra iman-is am akken d tamattart, nettat akked mmi-s d imsebriden. Xerṣum taddart tettak-ihen i tayeḍ, armi tewweḍ ɣer ssraya-nni n baba-s agellid n tmurt. Ihi tessuter deg iɛessasen-nni ttbaddiden akken ɣer tewwurt, i wakken ara tt-ǧǧen ad tekcem ad tens din deg ssraya. Di tazwara ugin, gguman ad tt-ǧǧen, d acu kan mi muqlen ɣer mmi-s akken d aqcic d amecṭuḥ iɣaḍ-ihen. Ɛnan imir sselṭan ad t-cawren, netta yenna-yasen sekcmem-tt-id. Selyuna d mmi-s ldin tawwurt, kecmen teddun deg usqif n ssraya-nni. Lmi d-ɛeddan kan zdat yiwen uxxam inebgiwen, slan-d i yiwen ittɛeyyiḍ f iqeddacen. Mi ten-testeqsa Selyuna, nnan-as: "Wayi d Yidir, d mmi-s n sselṭan, yeṭṭef-it wusu. Ɣur-s acḥal iseggasen aya netta akka. Inta-yas usennan ubuneqqar deg uṭar, yuɣal d aɛuḍar, ur ittbaddid, ur iteddu, ur ittali, ur iṭṭar. Berriket tudert-is d tudert kra wi llan iqeddec ddaw-as. Deg mi ara d-ifk Rebbi ass netta akka yettɛeyyiḍ yeskenfir. Tekker tenna-yas Selyuna, tenna-yas: "Amek akka i as-nnan yesɛa uḍrif?" Rran-as-d iqeddacen-nni, nnan-as: "Ih a yemma tamɣart, ur ǧǧin amrabeḍ neɣ imcelṭ ur t-ɛnan i wakken ara t-ssujin ur zmiren." Selyuna terra iman-is am akken ur teɛlim s kra. "Ǧǧet-iyi daɣ ad jerrbeɣ zzher-iw, ɣad ila ad mmageɣ d nekk i d ssebba ḥellu-ines." Nnan-as iqeddacen-nni: "Ihi rǧi-d ad ncawer sselṭan. Kra ur iṭerru nnig ufus-is." Ruḥen imir ɣer sselṭan ad t-cawren. Selyuna tuker-d iman-is, tekcem ɣer uxxam-nni anda i yettili gma-s. Tufa-t akken yeṭleq deg wawnes. Yidir yeẓra-tt-id kan akken s iceṭṭiḍen-nni icelqiqen, iluɛa-tt-id. Nni-as: "D anta d kemmi? Menhu-kem? D acu i kem-d-iwin ɣer da?" Tekker terra-yas, tenna-yas: "D nekk ara k-d-iselken deg usennan-nni i izedɣen aṭar-ik." Isla-d i wawal-is d tmeslayt-is kan yettxemmim, taɣect-agi amzun yessen-itt yakan. Nni-as: "Gulleɣ, yerɣ-d fell-am Rebbi ma ur yettṣennit wa kem-ilan d anta d kemmi." Tɛedda imir tunez neɣ tqerreb ɣur-s, tekkes timeḥremt-nni d ccedd-nni f uqerruy-is. Winna yefsex wudem-is, yedhec mi yufa d ṣṣifa weltma-s Selyuna. Netta ladɣa yettɣil dayen temmut din deg uẓru, yettɣil d Rebbi i tt-id-iweḥḥan tusa deg laxert ad tawi tarwiḥt-is ad ternu teɣyan immuten. Ihi teldi tɛebbuḍt-is tersa-d tsusmi, yeggugem ur yezmir ad d-irnu awal. Tqerreb imir ɣer uṭar-is, tekkes-d tafust-nni-ines terra-tt ɣer iɣil-is, winna yeqqim isbejjiw kan s wallen-is. Tɛedda tenna-yas: "Nekk d Selyuna a Yidir a gma. D tafust-a ara k-d-ikksen tiɛudert uṭar-ik. Tecfiḍ asmi i tt-gezmeḍ akken, yak dɛiɣ-ak. Aql-ik tura teẓriḍ twalaḍ. Rebbi ur iḥemmel ara leɣlaḍ. Tesɛuḍreḍ-iyi, atan ula d kečč tɛudreḍ." Tɛedda imir tekna ɣer uṭar-is, tḥemẓ-it acemma kan deg umkan usennan-nni inetteg-d. Yidir imir illeɛleɛ-d, izdi-d lqedd-is, ibedd f iṭarren-is. Tiɛudert-nni dayen teǧǧa-t. Swaswa imir i d-ikcem sselṭan akked at wexxam-is, yufa-d mmi-s Yidir yeḥla. Ur yumin ara ayen ẓrant wallen-is, lemmer ur izmir ad d-imeslay deg tiget n lferḥ. Ma d Selyuna, teqleb-asen-d s uɛrur. Sselṭan ur d-iẓerr ara udem-is, ur tt-iɛqil ara. Inna-yas: "Ɛuhdeɣ-kem a tay yessujin akka mmi. Ar teqqimeḍ deg ssraya kemm d mmi-m, ar tiliḍ amzun d yelli Selyuna i yeqqden Yidir gma-s." Selyuna imir yezwar-as-d imeṭṭi, tberren-d ɣer baba-s, tenna-yas: "Anaɣ a baba agellid, d nekk i d Selyuna." Akken kan i tt-id-iẓra baba-s, crurqen-d imeṭṭawen deg wallen-is. Yuzzel ɣur-s, yegra-yas iɣallen, yettru am lṭufan. Ittru, ittru, ittru deg nndama alammi yeɛya. Yessuter-d imir deg-s ssmaḥ. Tin tenna-yas: "Ssmaḥ n ddunit d laxert a baba, ssmaḥ n ddunit d laxert." Ihi, mi yekfa dayen dduklen-d, yendeh ugellid s tmeɣra mi d-tuɣal yelli-s Selyuna, tuɣal-d tasa, yerna yesdukkel-d ula d tawacult n Selyuna, argaz-is akked mmi-s. Deg wass-nni, Selyuna yennerfad wazal-is, yuli ccan-is, tedder deg wayen i s-d-yeggran deg wussan-is gar imawlan-is, yuɣal-d ufus-is. Ma d Yidir, yeqqel-d d agellid deffir baba-s. Selyuna tefti twacult-is deffir Yidir mi yemmug d agellid netta akked mmi-s. Ihi akka i d-newweḍ ɣer taggara n tmacahut n Selyuna. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad hen-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim did-neɣ almi d taggara n tmacahut-agi yeččuren d lemɛani. Ssarameɣ tewwim-d deg-s aɛwin irebḥen yelhan. Di taggara, akken i nuɣ tanumi, ttweṣṣiɣ-ken i wakken ara ɣ-d-tefkem afud ad nkemmel deg leqdic yecban wayi. Ur ttcuḥḥut ara s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci akked l'abonnement ijdiden. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.